Знауыры районы администрацийы къухдариуӕгад 2012 азы йӕ разы цы хӕстӕ ӕрӕвӕрдта, уыдон ӕххӕстгонд ӕрцыдысты. Хъӕуты цӕрджыты фыццаджыдӕр тыхсын кӕны нуазыны дон, фӕндӕгтӕ, рухсытӕ ӕмӕ цӕрӕнуӕтты проблемӕтӕ. Ӕппӕт ацы фарстытӕ цадӕггай скъуыддзаггонд цӕуынц. Нуазыны донӕй хъӕуты цӕрджыты сифтонг кӕнын фӕндӕгтӕ ӕмӕ уӕнгтыл плафонтӕ ӕвӕрынӕй дарддӕр ма районы инвестицион программӕ сыххӕст кӕныны фӕлгӕтты поселочы арӕзт ӕрцыд стӕсфатерон цӕрӕн хӕдзар. Ныридӕгӕн цӕрджытӕн, кӕцытӕм ӕмбӕлдис цӕрӕнуӕттӕ, ног азы размӕ ног фӕндтӕ ӕмӕ бӕллицтимӕ балыгъдысты ӕмӕ ӕрцардысты сӕ райдзаст фатерты. Афтӕмӕй хорз зӕрдӕйы равгимӕ ӕмбӕлынц ног азыл. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, фидӕн аз ам арӕзт ӕрцӕудзӕн ноджыдӕр иу ахӕм цӕрӕн хӕдзар, ӕмӕ районы къухдариуӕгад нырӕй фӕстӕмӕ дӕр архайдзӕн, цӕмӕй цӕрӕнӕтты нымӕц фӕфылдӕр уа, уымӕн ӕмӕ сӕ цӕрӕнуатон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнинаг кӕмӕн сты, уыдон нымӕц бирӕ у. Программа разрабатывать кӕнӕм нӕг семьятӕ, молодой семьятӕн, мӕнӕ нӕг бусаргай чисты ахӕмтӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн шофӕрсы кӕнын нӕ хъуыды садаблет кӕной. Ӕвӕццӕгӕн уыдонӕн дӕр фӕраг кӕндзыстӕм сӕ хъуыддаг. Нуазыны донӕй ифтонгад фӕндӕгты уавӕр ӕмӕ рухсы плафонтӕ уӕнгты сывӕрыны фарстытыл дзургӕ Гобозты Алан загъта, ацы аз сын кӕй бантыст ӕппӕты тыхстдӕр цы хъӕуты цӕрджытӕ уыдысты, уыдонӕн сӕ проблемӕтӕ аиуварс кӕнын. Дзахина, Балта, Чъурбаули, Шиндар ӕмӕ ӕндӕр хъӕутӕм цалцӕг ӕрцыдысты фӕндӕгтӕ. Нуазыны дон дӕр актуалон фарст у хъӕуты цӕрджытӕн. Уымӕ гӕсгӕ ацы фӕдыздӕхты дӕр стыр куыст цӕуы. Балтай фӕндагӕй Самисты дӕр фӕндаг исарӕзт. Мӕ кӕронмӕ бакодтам йӕ куыст. По качеству тоже шоферши джахоростӕ адӕмджы тынг довольны сты, бузныджы ныхӕстӕ кӕнынц. Мӕ дӕр уже адӕймагӕн ӕхсызгон. Те сельсоветтимӕ дӕр имӕ кусӕм. Ӕрбадӕм мӕ совещание алчидӕр йӕ фарста сисын байда сӕ проблемӕтӕ. Мӕ сӕм Имёгӕй офтӕсте имошӕн бойдан фенӕмцӕ. Сӕгдӕр мӕнӕ кӕм ӕвзӕрдӕр состоянисты, уымӕ гӕсгӕ райдан бойдан фӕндӕгтӕм дӕр аразын. Доны хохыл дӕр бахуыдтӕг сӕ федтот, иуылдӕр терегон тынг тыхсынц доныл. Ма сӕ фӕндыдис 14 километрӕй хъуыди рауазын, мӕнӕ ма бон сфӕрӕзтӕ нӕй. Мӕнӕ бон куыд уыд, иумӕ гӕсгӕ сын скъуазинагӕнтӕ афтӕ суадӕттӕ скъахтам ӕртӕрон. Уый уже гыццыл фехъуси хъӕуӕн. Шаловтӕ куы зӕгъӕм, уӕд тынг бирӕ адӕмӕн абон хӕдзармӕ сӕ хӕдзӕртты раз дон ссӕуы. Ноджы мӕ дарддӕр фӕнды Алибары хъӕумӕ ам, уым дӕр сӕ доныл тынг тыхстысты тигъайы. Мӕ уыдонӕн дӕр сӕ дон арӕзт ӕрцыди. Ноджы мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ Чъорбаулийы Тынг стыр объемный куыст ӕрцыди. Ацы аз ма бирӕ хъӕуты уӕнгтыл ӕвӕрд ӕрцыдысты плафонтӕ дӕр. Уӕлдай тынгдӕр-иу цӕрджытӕ тыхстысты талынджы, уымӕн ӕмӕ тӕссаг у хъӕддаг сырдтӕй, кӕцытӕ арӕх ӕрцӕуынц хӕдзӕрттӕм хӕстӕг. Ацы фӕдыздӕхты куыст дарддӕр дӕр ӕххӕст цӕудзӕн, цӕмӕй цӕрджытӕ ӕдӕрсгӕ цӕуой изӕрыгӕтты сӕ уӕнгтыл. Хъӕууон хӕдзарады къабазыл дзургӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ проблемон фарстытӕ ис нырма. Фӕлӕ уыимӕ иумӕ банысан кӕнын хъӕуы, районы кӕй ис цалдӕр фермерон хӕдзарады, кӕцытӕ сыркӕнгӕ продукцийӕ ифтонг кӕнынц ӕрмӕст сӕхи районы нӕ, фӕлӕ ма Цхинвалы цӕрджыты дӕр. Хъӕуы хӕдзарад абон ӕз куыд хъуыды кӕнын, афтӕмӕй администрацийӕн хъӕуы хӕдзарадмӕ йӕ бон ницы рычагтӕ нӕй. Абон стӕй налогтӕ тымбыл кӕнӕм нӕ зӕххытӕй, нӕ пъамещенитӕй, иллӕр сӕуынц горӕтмӕ. Мӕ мох мобун десятиши сӕуы мӕ мидӕг нӕ къазнамӕ мӕнӕ администрацийӕн. Уже десятисячи кӕмдӕр чидӕр тыхсы, кӕмӕн суг къӕболосын, кӕмӕн мӕгуыр семьяу нӕхи сӕу мӕ чидӕр къуыммӕ пъумы суг азат кӕны. Астӕккӕм ӕвон хӕзарад, знауыры мидӕг. Мӕнӕ шив трактор шуе деница. Уеддӕмӕ махӕн нӕ бон астӕккӕн ис саразын. Мӕ ибон дӕр арвыстон Знауыр Балтамӕ, сельсоветы хистӕрӕн загътон, мӕ загътон, мӕнӕ трактор акӕн, мӕ хӕзарӕй-хӕзармӕ фӕзил, мӕ иу бахъӕр кӕн, афтӕ нӕ, Дианӕ, бахъӕрӕм кӕн, ды сӕ зоныс ивлӕ чизы кӕм сӕрымӕ сыхуыйны. Мӕ зӕгъ, мӕнӕ трактор сысыди Знауырӕй. Мӕн хъуамӕ богъитӕ бахъом кӕна. Мӕ дзы зон, кӕдчы мӕгуыр адӕймаг у, йӕ бон фӕрӕзтӕм нӕ, уымӕн та дзы наргъӕй бахъом кӕнут. Уымӕн ын дополнительно мохсалярка кӕнӕм. Районы ма афӕдзы дӕргъы уагъд цыдысты алыхуызон культурон ӕмӕ спортивон мадзӕлттӕ дӕр. Культурӕйы къабазыл дзургӕ, зӕгъӕн хъӕуы Бехъмары хъӕуы цӕрджытӕн, кӕй сарӕзтой культурӕйы хӕдзар. Цӕмӕй хам ӕппынӕдзух чи архайа, уыцы сывӕллӕттӕ архайой ӕмӕ сӕ курдиат райхӕла алыхуызон къордты архайгӕ. Ног 2002 азы саразинаг сысты уыцы нывӕзтыл ныридӕгӕн кусы районы администраци. Ӕмӕ афтӕмӕй адӕмы царды уавӕртӕ куы хуыздӕр кӕной, цадӕггай цард куы ндидза, уӕд адӕм дӕр хуыздӕр цардагур ӕдде бӕстӕм нал цӕудзысты. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Ирина Гогинова, сӕрмагондӕй Азыл афӕлгӕстӕн.